Vladimir. Unha Marín Calcuta Albín e Marín Mirín Mirín. Santa da Marín, tropa do Carballo. Marín, pobo infeliz. Facemos gasoil, tempo lavadoras e a Pontevedra. Imos en trole ou no coche da línea ou no coche de punto, vestidos con ropa dos xoves. Este Marín? Sí, sí, non me prestes acento, pois gústame a min. Este Marín? Sí, sí, para o carro a modiño Vladimir. Este Marín? Sí, sí, non me prestes acento, pois gústame a min. Este Marín? Sí, sí, para o carro a modiño Vladimir. Aquelamos cousas coa chave de loira e nos bares chimpamos moita gaseosa. Dicimos mima por calquera cousa, Marín non chei terra como ela. Este Marín? Sí, sí, non me prestas acento, pois gústame a min. Este Marín? Sí, sí, para o carro a modiño Vladimir. Este Marín? Sí, sí, non me prestas acento, pois gústame a min. Este Marín? Sí, sí, para o carro a modiño Vladimir. Záfate, Marín, que eu só me zafín. Os de Ardán, moita palla e pouco pan. A Marín non vou que mesa no chan, que venden sardiñas ás 3 da mañá. Este Marín? Sí, sí, non me prestas acento, pois gústame a min. Este Marín? Sí, sí, para o carro a modiño Vladimir. Este Marín? Sí, sí, non me prestes acento, pois gústame a min. Este Marín? Sí, sí, para o carro a modiño Vladimir. Vladimir, a modiño Vladimir, que estamos en Galicia.